Тыгын кырдьаҕас саҕыттан тымыр сыдьаан тылламмыт, тырыттыбатах дьылҕалаах тыйыс саха аатыран тыыллан үөскээн иһиэҕин. Үгүс элбэх үйэлэргэ үөрдүһэн тардыһан үөскээбит үрүн дьөһөгөй өллөйдөөх, өрөгөй талаан үктэллээх өбүгэ саха буолабыт. Саргы дьаалы улааттын, сахалыы саҥа сатараатын, саха омук сайыннын, уруй, уйгу, айхал! Урусхан уоттаах күннэргэ умуллан-самнан биэрбэтэх, уруй туску оҥоһуулаах, одун буурай олохтоох урааҥхай саха буолабыт. Үлүгэр алдьархай күннэргэ үллэр үрдүк өрөгөйдөөх, үөмэн тиийбэт үрүттээх үтүө саха аатыран, үүнэн үрдээн иһиэҕиҥ. Дүрбүөн дарбаан күннэргэ түһэн охтон биэрбэтэх, төлкө түөрэх дьүөрэлээх, төрүт саха төрүөҕэ төбүрүөн түмсэн турабыт. Самнан түспэт саргыга салаллан тэриллэн үөскээбит сайаҕас дьэҥкэ санаалаах саха урааҥхай аатыран, сайдан элбээн иһиэҕиҥ.